2026 kum August tha ni 11 ni, nipizaw ni nih ni, nisim tha-an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun, Korinte khatna a lian 6, a no 12 pan 20. Khatpo in na khat popo ka vawt theihna tu thu om hi, ci tu hi. Hi hi, ahi hang na theampo sia nang a tu phasiat ngawl hi. Kei zong na theampo ka vawt theihna tu thu om hi, ci thei ki hi. Ahi hang kei sia na khat popo i sila ka kisuahsah bawt tu hi. Khatpo in an sia ngilpi a tu hi a, ngilpi sia an a tu hi, ci tu hi. Hi hi, ahi hang tate ngial sia Pathian in bosah tu hi. Pumpi sia numei le pa pahtatna a zah tu hi ngawl a, Topa i na sem tu ahi hi. Taciang Topa in pumpi sia vah in ta hi. Pathian in Topa sia china pan thokihsah a, taciang ama i vangliatna tawh eite zong hong thokihsah tu hi. Na pumpite uh sia Christ pumpi i a khen tawtuamte ahi hun lam na he uh hi. Christ i pumpi sungah a kihel khenkhat la-in pumpi zuah numei i khenkhat suahsah tu khi ziam? Tua bang suah thei ngawl hi. Ahi bawle pumpi zuah numei tawh a pumpi a ngawm sia in ama tawh ci le sa in pum khat tah khat suah ahi hun lam he ngawl na hi bua uh ziam? Lai Thiangtho in tate ni in pum khat suah tu hi, ci-in ciangtah in son hi. Topa tawh a kingawm khat sia ahi le ama tawh tha sungah pum khat suah tu hi. Pahtatnate na pial vun. Mihing khat i mawhna dang khat a vawt sia in a pumpi a lalsah bua hi. Ahi hang numei le pa lamsang a pahtatna tawh a maw sia ama pumpi tungah maw ahi hi. Na pumpi uh sia Pathian hong piah note sungah a teng Tha Thiangtho i biakinn ahi hun lam he ngawl nu ziam? Note pumpi sia noma neisa hi ngawl a, Pathian neisa ahi hi. Ama in note man pia a hong leisa na hi uh hi. Tua ahi kom na pumpi uh sia Pathian minthanna tuin zangta vun. Note pumpi sia noma neisa hi ngawl hi. Man pia hong kileisa na hi uh hi. Tua ahi kom na pumpi uh sia Pathian minthanna tuin zangta vun. Korinte khatna a lian 6, a no 19 pan 20. Ka kop mawtaw i hong hilna. Tunung hiat in Los Angeles ah khual ka haw a, mawtaw khat sum pia in ka kawm hi. Khuapi sung lamciahnate ah ka hawl ciang kidawm tata in nidang sang haizaw in ka hawl hun lam ka kiphawh hi. Bang hang ziam cileh tawkhelna ka thuah nuam bua hi. A tatah in ka mawtaw kop sia a lalsah nuam ngawl ka hi hi. Ka neisa hi ngawl a, tawmvei sung ka kop pah hi beh hi. Hun tawntung sungah eite in a neite i hi nuam a, a kawmtawmte i hi nuam bua hi. Ahi zong mawtaw hawl kawm in ka mawtaw hawl sia ngaihsun in Pathian tawh ka kimialhiahna i a thupina hong lah hi. Lai Thiangtho hilna sungah i pumpite zong eima neisa in i tuat tha a, ei neisa hi ngawl hi. Ci le sa mawhna tawh kisai thu kikupna khat, Korinte khatna a lian 6 sung Paul i thukhupna khat ah, na pumpi uh sia Pathian i hong piah note sungah a teng Tha Thiangtho i biakinn ahi hun lam he ngawl nu ziam? Note pumpi sia noma neisa hi ngawl a, note a tuh man pia hong leisa na hi uh hi. Tua ahi kom na pumpi uh sia Pathian minthanna tuin zangta vun, ci hi. Kei a tuh ka pumpi sia ka neisa hi ngawl ahina ka san thei tuin hahsa hi. Pathian in i pumpi tawh ama pahtawi tuin hong sawl hi. I pumpi i kepcing tuh ahi hi. Eite in a kiamcingte ahi baleh ama hong piah van a kawmte hina kitel in a pumpi tamtham in thisan tawh eite hong ngumpa pahtawi in sepsah tuh ahi hi. I pumpi tawh ama zahtak uh Topa Pathian i hong deina koi bang thuhkik ni ziam? Hih thuman in na nuntakna koi bang hong khial ziam? Ka itpa awng, a lamdang letsong ka pumpi hangin lungdam ing. Tuni-in nang kong pahtawi natu midangte tungah itna tawh hong siamsak in.